Aya basi, ariko uyu munsi nuko twinjiye atagutinda, yaba ari kijuju pe. Umva rero, byakabaye byiza watashe ukamvira ku kazi, uri kumbangamira. Basi nimba ndiko ndakubangamira, umbabarire cyane. Basi mbwira igihe uzaba ufite umwanya nzaze kukureba, siko telefone tutari kumwe, ko ibiri hagati yanje nawe byarangiye. Wumva, ibingibi dufite kubihagarika, kuko ibingibi ni ubusazi. Ndabizi watanguye kunkunda, gusa nubwo watanguye kunkunda hari ikintu ntari bwakubwire. Uno mwana uri kureba imbere yawe, uno mwana w'umuhungu ni uwanje. Uno mwana rero ni uwanje, ibyo ngibyo bimenye. Nubwo uri kunkunda, umenye ko uno mwana ari uwanje. Je mfise umwana. Umugore we yumva ubwoba. Umugore yatanguye kubona Steve yatanguye kumukunda birenze. Umugore we nta kindi kintu yakoze, yabwije ukuri Steve, amubwiza ukuri, kuko yatanguye kumva ubwoba, avuga ati: "Steve nubwo ariko arankunda, ntazi je ko mfise umwana. Ese niyamara kumenya ko jewe mfise umwana, ntazaca mpeba?" Rero ikintu umugore akoze, arabwije ukuri Steve ko afise umwana. Uno mwana ni uwanje. Umva yegeje, ibi ngibi nari mbizi, nari mbizi we ko ufise umwana. Ngo iki? Wari ubizi cyane rwose? Rega nari mbizi, ndetse nacagiye natangura kuza ndaza hano hantu, nari mbizi ko ufise umwana. Ndetse na ca gihe naza ndakuzanira impano, na ca gihe natanguye kugutereta, nari mbizi we ko ufise umwana. Umva rero, je rero ibyo ngo ufise umwana, ngo warashatswe n'umugabo muratandukana, je ibyo ngibyo ntibindeba. Ibyo ngibyo byose je ntabyo nitaho. Icyo nitaho ni urukundo je ndagukunda. Mugabo yakuye impeta, umugabo yaporopoje umugore, amubwira ati: "Jewe kuba ufise umwana, kuba waratandukanye n'umugabo, ibyo ngibyo je ntabyo nitaho. Cyo nitaho je ni urukundo ndagukunda." Yamweretse impeta. Mugore yarumiwe, mugore yari afite ubwoba, avuga ati: "Stephen ubwo ankunda, ntazi je ko mfise umwana. Ese niyamara kumenya ko je mfise umwana, azankunda?" Noneho arumiwe kuba yumvise ko Steve yarazi ko afise umwana, ndetse akaba anamuporopoje, amweretse impeta. Nyagasani! Mwalimu. Oya, oya pe, ibingibi sinabyemera, ibingibi sinabyemera, kubera ko ndiko ndarota, kandi sinabyemera ibintu bivuye kuri wewe. Uri umubeshi, naragutelefone ntiwanyitaba. Umve nawe, umve nawe iby'umugore atanguye. Ikindi kandi Pag-ibig ko nuko ukuntu namporopoje birantunguye cyane. Ibingibi sinabyemera, uri kumbeshe. Vugisha ukuri, vugisha ukuri, ndakwinginze, wimbesha. Rega ndabizi we kukina ibintu byinshi cyane, urakunda kunkinisha. Ndakeneye kumva ibintu biririyo. Ndakwinginze, mbwiza ukuri, reka ibintu byo kubesha. Steve, ndarambiwe ibintu by'imikino yawe. Yaramenyereye Steve azana ibintu by'imikino. Reka ko uyu munsi nuko nguko kagenze. Nongera nshimira abamaze gukora subscribe mwese kuri ino channel, ndabashimiye cyane. Nongera nibutsa n'abatarakora subscribe mwese muyikore nonaha.